Lakhain ko rapo nilip MSC constituency ke parlo koilamatia hawaralong kidam tang therepo ni phaing ko ranir kebarni tomon herai ke klopen kisung ki pho tumalong an Karbi Anglong Autonomous Council Minority Board Chairman Prakash Sangma kahomrida kidam tang therepo ni phaing ko ranir kebarni koilamatia hawar tomon herai ke klopen ajok pinnang anara tum kisung chechak nanglo Lasola maputhak tim Karbi Anglong ke Japon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Chinisi kidamtang therepo ni phai trok arni KAAC CEM kapin khar tengpen Minority Board Chairman Prakash Sangma adimaklong along an humri damlo Adimaklong along ka humri dam hot rara kisung ke theklong atengpen prabjin pen kirap ke longjia phan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen MLA Dr. Numal Momina Phan Minorities Chairman Hinpen Nangchuning Ribidam Pitpo Bosi Rong Arada Phan Aning Pathetekang Tuliram Rohang Sana Katin Karateng Bansi Pinilitum Church Hem Adon Pansi Kai Numa Punangka Humdilo Aulo Niltum Daki Wang Pentelong Penang An Kana Hok Dolo Aru Kali Girja Hem de Gali Niltum Daki Wang Pentelong Penang An Ahemat Don Penangan Kahin Nuta Dolo Lasi Lahai Kadoga Via Report Mukhabangke Nili Non Inimak Hidam Pen Niltum Kacing Honai Dr. Tuliram Rohang CM Sarpanili report bang pidam pitpo aku nili ning theo jasa la so report kilong pen immediate opinion alang lamchak ba opinion alang kerap bangke nang piweko busi nili ning thelo lapen nili parlo alongke ongdung arat ke Christian adhorom kirim siki ong lapen tomon herai ke theo pena jo kardo ma hema sarnung anta prit thangan pin lapen Christian adhorom kirim atumke Good Friday lapen Easter Sunday ajay meksitami nang kililo. Bonta pinnanga na kardo mahem ke dua thai anta avi pin lopu. Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen mathasi Council atangka pen Minority Board Chairman Prakash Sangma arideng pajudunsi kardom ahem amen pen tangka setami kera pajurekan. Laso ahud Bethel Amondoli ke jatum Lapen Deopani College Principal Boson Rongphar Lapen ke ongdung Rongarat Lapen Monduli ke ja ke thegiding atum che tongdun Lapen na puson kisung ahut nangkelang thegapot KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Minority Board Chairman Prakash Sangma Lapen ari sang ho aphan Rongarat Lapen Monduli ke thegiding atupen kachoru setami pajurpon kaching hon sa Tuliram Ronghang sa CM sa Lapen lapkado report na pidampen pini Desa management pen dame nang survey lo latum lo report tahai same haji tu pota ka vetum do lapen penangan atum ke pelo lahai ka akisung be ke pajoi phan towar cholang lo lasi lakado ko de kisung nang than pipen la individually tum stame pini la lam ko lo pini la bangso RV arni pen ke jogi phan pene ting ban si hini ba ke long ba ke towar cholang lo Joki Halapan Sanjay Crow, Karbi Anglong Live.